lamsogo buwa kana logi na bhaiman bagi sang khabai khobai lamsogo buba graki ben khamani siben botak thanglia bijbi bothanya kang tau tipramo thabo join dana ni ang phajata Kenawi ma pasik tong tho ang apna hamza geta bijbi kena buka bor khaiban tong khata hamza geta bono kena buka jana hamza ma jaga phajata belai na hambai tini chini nor nukhana thasingo no chini mandai government stadium chini bubagrani panda pai ya gulo no chini mo sulo mandai nagar pulimpo mo birgutas bisini andar klayo o jagao tini chini bubagrani hamjagai ti pramothano hamjagai chini ideology no borok sajakmani baginya tini oro khoroksa chini bukuk Drupati angkat bono basi nonggo normote bangsina musungo khai boke chini tabu bortomani BJP ni candidate mandai nagar puni sini borong Rajesh Devarmani bin apon bin basi bin ekdom nok bin bachoi tini bini bu prangsa tini jagao prathing mani ya golo phono tini bubagarone hamjak mani bagai tini sini ti pramotha party o bono bo tini yachak phakya sini ti pramotha bana rom phakya aboni bagai bono belai ke hambai maro tini bono sang khabai khobai ke lamsogoi mana haro tamni bagai tini kubi no dofani bagai samung tangi dong honi saiman bagai tini sini bubagrano tini logirna bagai phakya hisi tai bo or tong sini takuk ba tai tongo jagabo tai Ajit Chong Ajay Chong kai bon kai Rajesh Rupini Ajay Rupini Shanto Rupini Drupadi Devarma tai Ajit Dev Rupini boror tini পাঁচ family bose butar khobor 18 butar bor tini o jagao sini ti pramothan bana rom phaika abon boge bor jotto no ang as a candidate abnang gaw khaklayo buskani chalo sini bachoi sini tabuk ti pramothani bo warrior sini bori mothani bo warrior ngi tabuk buskani chalo buskani chongmari simia buskani chalo o amchayo dumti amchayo tebo bo krak sini ti pramothani samung tangnai ngi bo basanai abo sini bishas tai sini poito tongo tai je tar khub rok sini tini borok haino miani chalo sini BJP o borok kisa chala ama kasli thangmani bor tin teisa jora tong sini borok sokpai phiuka abon bagi borok no cheng khabai khabai teisa cheng gaba kobo khaibono cheng lamsakoina hapika tino ma haikeno sanamu kalayo haise baksa bor no rang 500 rui rang 200 taka rang rui kemno 700 taka rang rui nei je tini fake join khlaire mani abo actually tamni bagi khlai tong abo chung saimia abo angke huni hino borok ekmatro শুধু agency মানে borok tulangi phunuk ribo kebe hoyto dili hoyto rang na hana abo hani bong dan da hisi so ama hai borok no ama hai party rong cheng agami dino cheng মানে tam sanai bono bus kango je raima tisao seng ekdom bisarjon khairna mo jong haisi abon bagi joto lok rong koinai seng tabo elaka obono chini buba grano karite ke busin dofano mo thanai kre abone bagi cheng hambo hamye bo cheng buba grano logi cheng tonglai as samai tangi ni bor tini o jaga tini samai bakha join thaipike moni bagi borno belai ke hambai kulbai ke